BJP MP a-candidate Amarsing Tisso apharman Assam CM Himanta Biswa Sarma vote kehangpi. APHLC ta padarat atum armu chechengponsi vote kehang kapachethangpon. Congress MP a-candidate Joyram Engleng aphan Hamren along kangthum karnipon. Raki ahormu pen banghini atum raikom saiki arideng kachingnang. Aphrangsi birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ujang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Jangmi niphai 21 arni Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Karbi Anglong nangsunsi BJP MP a-candidate Amarsing Tisso aphan Hanjanglangso pathu aklam along vote kehangpi amei pamanpon. Laso amei along aluhi aman pen Assam CM Dr. Himanta Biswa Sarma, KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, Deputy Speaker Dr. Numal Momin, abarim MP Horen Sing Bey, abarim MLA Klengdun Ingti, MAC Kadom Terangpi pen chenglok EM, MAC, Board Chairman, SGB, GB lapen kethe keding atum chetongdun. BJP sorkar kachari pen keduk kelak arat aphan kanghonpon, jasemet nimarli atum aphan ration card, Orunodoi, hemso, gas akejoi, sang lapen non hetjong kep asatlang angthek kepaklangpon along ke-undun atum an aphan college along akejoi pen admission enpon longpo pen chenglok penang an raplo. Lapen non ephong jongsi Narendra Modi aphan Prime Minister pamanthulole pute la-an sosisi kachingthur asai amo klempon thupo pusi CM Dr. Himanta Biswa Sarma pen lamchak chipipon. বোকাজানত আজি আমাৰ ৰেলী হ'ল। ৰাইজৰ বহুত উপস্থিতি আৰু আমাৰ সকলো EM, সকলো এনেকৈ কাম কৰি আছে। কেইদিনমান আগতে ক্লেণ্ডন ইংতিও আমাৰ পাৰ্টিতে যোগদান কৰিছে। গতিকে এইবাৰ বোকাজানত আমি বহুত ভাল ভোট পাম বুলি মই আশা কৰিছোঁ। কিমানমান ভোটত জিকিব বুলি ভাবিছে, ছাৰ? চাওক, ইয়াততো কণ্টেষ্ট নাই আৰু যি কণ্টেষ্ট অলপ চলপ আছিলো, ইমান মানুহে কংগ্ৰেছৰ পৰা জইন কৰি দিলে, এতিয়াতো কণ্টেষ্টে নাই। গতিকে গ'লকিপাৰ নোহোৱা জেগা কিমান গ'ল দিব পাৰে, এইটো তেওঁলোকৰ কথা। ছাৰ, ইলেকশ্যন কাৰ্বি আংলঙৰ শিক্ষাখণ্ডক লৈ আপোনাৰ কি পৰিকল্পনা আছে? চাওক, কাৰ্বি আংলঙত এইবাৰ 80% ল'ৰা ছোৱালী মেট্ৰিক পাছ কৰিছে। যোৱাবাৰ যথেষ্ট ল'ৰা মেজিষ্ট্ৰেটো হৈছে। মইতো কাৰ্বি আংলঙৰ ল'ৰা ছোৱালীবিলাকক কৈ আছোঁ যে যেনেকে এতিয়া আমাৰ 50,000 ৰিক্ৰুটমেণ্ট হ'ব, 7% hills tribe reservation আছে। কাৰ্বি ল'ৰাসকলে আগতে ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টৰ চাকৰিত এপ্লাই নকৰিছিল। মই তেওঁলোকক কৈ আছোঁ যে সকলোৱে আবেদন কৰিব লাগে, কাৰণ অকল কাৰ্বি আংলঙতে নহয়, গোলাঘাট, নগাঁও চবতে চাকৰি আছে। হিলছ ট্ৰাইবৰ পষ্টবিলাক খালী হৈ থাকে। গতিকে সেই সজাগতাটো আমি আনিবৰ কাৰণে চেষ্টা কৰি আছোঁ। আৰু বাকী কমিউনিটি অসমততো তেনেকুৱা কোনো কথা নাই, চব কমিউনিটি এপ্লাই কৰিব পাৰে। ছাৰ, ডিফু মেডিকেল কলেজখন এখন ৰেফাৰ মেডিকেল কলেজলৈ থাকি গ'ল ছাৰ এতিয়াও। এতিয়া 5 বছৰ হোৱাৰ পিছত পষ্ট গ্ৰেজুৱেট আহে। এই বছৰ আমি ডিফু মেডিকেলত post graduate apply কৰিছোঁ। এখন medical college complete ডাঙৰ হওঁতে 10 বছৰ লাগে, কাৰণ প্ৰথম 5 ইয়াৰ্ছ MBBS, তাৰ পিছৰ বছৰ MCIয়ে পষ্ট গ্ৰেজুৱেট খুলিব দিয়ে, যিবিলাক ব্ৰাঞ্চ আছে। সেই ব্ৰাঞ্চৰ পৰা ডক্টৰ পাছ কৰোঁতে 3 বছৰ। গতিকে যেনেকে সন্তান গৰ্ভত 10 মাহ 10 দিন থাকে, তেনেকে এখন medical college develop হওঁতে 8 টু 9 ইয়াৰ্ছ লাগে। গতিকে সেইটো এটা তাৰ চাইকেল, সেইটোক আমি সৰু কৰিব নোৱাৰোঁ। ছাৰ, বিজেপিৰ সভাত এইবাৰ ধৰ্মীয় সংখ্যালঘু লোক বহুত ওলাই আহিছে। চাওক, সংখ্যালঘু হওক, সংখ্যাগুৰু হওক, অৰুণোদয়টো সকলোৱে পাইছে, চাকৰি মেৰিট বেচিছত সকলোৱে পাইছে। গতিকে মই ভাবোঁ যে সকলো শ্ৰেণীৰ মানুহে বিজেপিৰ প্ৰতি আকৃষ্ট হৈছে আৰু ভাল চৰকাৰ, দেশত শান্তি আছে, কোনো কনফ্লিক্ট নাই, কাজিয়া পেচাল নাই, গতিকে মানুহ ডেফিনেটলি বিজেপিৰ ফালে আহিছে বা আহি থাকিব। ছাৰ, ছিক্স শ্বিডিউলৰ টেট উত্তীৰ্ণসকলৰ সংস্থাপনৰ কাৰণে কিবা ব্যৱস্থা চ' টেটত ছিক্স শ্বিডিউলত যিমান চাকৰি আছে তেওঁলোকে নিজেই দিব পাৰে। এটা স্পেচিয়েল টেট হৈছিলে, ছাৰ। যিমানে টেট পাছ কৰিব, কিমান পোষ্ট আছে, এইটো কাউন্সিলে জানে। আমাৰ কাউন্সিলে তেওঁলোকক ৰিক্ৰুটমেণ্ট দিব পাৰে, আমাৰ তাত কোনো কথা নাই। SIক লৈ এটা, ছাৰ। SIক লৈ একো নাথাকে। যদি যিমান পোষ্ট সিমান যদি চাকৰি হয়, SIত প্ৰব্লেম নাই। কিন্তু যোৱাবাৰ কাৰ্বি আংলঙত প্ৰব্লেম আছিল কি যে টেট পাছ নকৰা কিছুমান ল'ৰা ছোৱালীকো চাকৰি দি দিছিল। গতিকে যদি বৈধ নিয়মত চাকৰি হয়, তেতিয়াহ'লে SIO বা কিবা এইবিলাকতো 2-3 ঘণ্টাৰ কথা। ছাৰ, যোৰহাটত নিৰ্বাচন হৈ গ'ল, নিৰ্বাচনত আপোনালোকে কিমান ভোটত 2 লাখ, 2 লাখ। ছাৰ, ভূপেন বৰাই আজি প্ৰত্যাহ্বান জনাইছে আপোনাক। যদি গৌৰৱ গগৈ জিকে, তেনেহ'লে আপোনাক পদত্যাগ কৰাৰ এটা প্ৰত্যাহ্বান জনাইছে। ইমান দূৰলৈকে যাব নালাগে, EVMততো ওলাবই। ইমান আৰু লম্ফ জম্ফ কৰি থাকি কি লাভ? ভোটটোতো বাকচত সোমাই গ'ল। এতিয়াতো আৰু যোৰহাটত নতুনকৈ ইলেকশ্যন নাই। আমি যিমানে লম্ফ জম্ফ কৰি নাথাকোঁ কিয়, ইলেকশ্যন আৰু নতুনকৈ বাকচটো খুলিব নেকি? ছাৰ, মন্ত্ৰীসভা সলনিৰ কথা কৈ আছে আপুনি। ইলেকশ্যনৰ পিছত সলনি হ'ব। ছেকেণ্ড ফেজৰ ফলাফল কি হ'ব? ভাল হ'ব। ইয়াত আপোনালোকে নিজেই ফিল্ডত থাকে আৰু মোক সোধাতকৈ মইহে আপোনালোকক সুধিব লাগে ফলাফল কি হ'ব বুলি। ছাৰ, মন্ত্ৰীসভাৰ সাল সলনিত আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা কোনোবা ইনক্লুড হোৱাৰ চান্স আছে নেকি? দেখা যাওক, এতিয়াতো কিমান দূৰ আগবাঢ়ো, কি হয়। ইলেকশ্যন ৰিজাল্ট দিব 4 জুন, সম্প্ৰসাৰণ হ'ব আগষ্ট, ছেপ্টেম্বৰ। তেতিয়ালৈকে ব্ৰহ্মপুত্ৰ দি বহুত পানী বৈ যাব। ঠিক আছে। Non MP kilik arni nangkatebok het pen Karbi Anglong pen Meghalaya adui ahoi along kedo arat atum penta laso kilik along ning kachethe arat chari aphan kapahaidunji aphan rong rup along kapachethang asai dengponbomlo. Lasonsi Karbi Anglong pen Meghalaya adui ahoi along kedo Tapat polling station APHLC atum pen patirpiponsi kedamtang Jangmi niphai 20 arni kangsam apor Tapat rong pangbong pen armu kachejeng pangchengponsi Langhemphi, Tadolangso, Langkeroi lapen kaprek kaprek ahavar along anta paledam. Kathar long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Kathar long live! Long live, long live! Angtong Ingti long live! Long live, long live! Bikram Hanse long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Bangso along APHLC atum helo ahokpet aparty lapen hemprek kevanji aparty lo puta lamthe jaipon. Lapen APHLC MP a-candidate J I Kathar henlo ahokpet asongjap polo pusi rat atum aphan than kachinipon. Lasi kadokave inglong aso ta non kevangji niphai 26 arni APHLC aphan vote pi pen pahai vektha pusi Tapat PS amaiphu Rolingson Teron pen choningripon. Tapat pen Barnabas Bey, Karbi Longri Abirta. Tapat PS pen rally bate armu chijeng kedam nangkok ke hini alamthe pen ajok. Isi abang ke non kevangji tarik 26 nelitum kachetoidun Sar J I Kathar aphan pehai vek nang pu rat det aphan nelitum kaparjuji aphansi nelitum la gari motor pen armu chijeng damlo. Lasi hini abang ke nelitum akenangsot rat det aphan kapachini bate Karbi Anglong adang aphan kaparju thek bate kapachini pon nangji akenangsot lahelo. BJP meeting along nelitum APHLC arat aphan juno dakdak bate chirjuno dakdak alam an kaningje pon do. Kopilo pulo tangte lake kedamtang tarik 18 April 2024 arni BJP atum meeting along ke kopulo kaningje abang ke APHLC atum ke phang kedong pu. Lasi labangso alam abang ke nelitum APHLC arat atum chirjuno dak bate nelitum ning oilap. Athe nelitum phang kedong kali. Phang kedong pu alamthe arju pememe bate chinine pememe pulote ningje thapri. Athe phang kedong atum ke monit si kapithi lapen ke osomar aphansi amek ano kehor. Lasi nelitum APHLC a group bate a party atum lason monit pithi the lapen ke osomar aphan amek hor he. Lasi nelitum aphan labangso alam kaningje bate nelitum aphan akoi kevan lake nelitum ning samse lapen nelitum aphan lamvoi nangchipivek nangji. Ithe pudamdet pulo tangte alanglitum si phang kedong. Athe kopi do, alanglitum lahai ason ason a scheme amen pen Orunodoi tangho lapen self help group tangho lahai pen kebei. Labangso kebei alamthe lake kopilo, Karbi atum kelong nangji ahok ka, hemprek tame lapen ke la Sixth Schedule tame ajakong nangkapebopdunji aphansi latum lahaihai a-scheme langno pen nangkebeidun. Lasi rat det atum aphan kapachini bate ningjir marli atum aphan kapachinipon alamthe abangke non la Arunodoi lapen ke lahai self help group pen nanglitum aphan nangpa pachobei longri lapen ke nanglitum aphan nangpachirungpon longri. Lasi nelitum paningve ningve ajo sitame akenangsot pen labangso ar kacheyeng rally pidun nangkok ke lahelo. Lasi Karbi Anglong kedo arat atum an aphan ta neli ning aklong pen kardom pipajirsi nelamthe ta kangtonlo. Tum pini ladak Tapat PS pen rally mate armu chejeng damlo. Labangso kedam-i atheke non kevangji MP election mate laso Lok Sabha election kilik ba kangvai. Laso kachetoidun, nelitum APHLC pen kachetoidun akehai Sar J I Kathar alangliphan kapehaiji aphansi nelitum labangso rally ke kemang dam. Det si do nai, lasi non Sar J I Kathar jongsi kehailo, ba APHLC jongsi kehailo pulote inglong arat kehailo lapen ilitum inglong arat det si kedo nangji apot la keche kebe aso aphan ke nelitum amen kangthan-ipo lapen kechokche asai kedo-an langno-an keklem asai an aphan ke kangthan-ipo. Laso symbol abangke Election Commission pen nelitum aphan nangkepi ke nelitum APHLC pen abangke ning si karong thulo lapen rat atum ta lapuson thakthaklo. Leng-et tang-et alam ke alangtum kiphur nangji akam avelo. Lapen alangli ke kursenem kali. Kursenem alangli chor ke Karbipi ta kali. Lapen ke Karbipi kalidet apotsi alangphan la akur tokponlok pu anat ke lake kursenem pu pudam un-e. India Alliance Party mate Congress Party atum Socheng Mondol Congress Committee asahem along kedamtang Jangmi niphai 20 arni Congress MP a candidate Joyram Engleng aphan kangthum karni ajaimek pamanpon. Joyram Engleng zindabad! Mondol Congress zindabad! Joyram Engleng jongsi MP anghoi kangni lote hemprek ta kelonglo. Rahul Gandhi aphan setame chingki chingvai pon-etlo pusi lamthe jaipon. Labangso amei along kaprek rat chari atum Congress along chepa-okdun. Lendu polling station pen Harsing Ronghang, BJP pen, lapen Mansing Teron, BJP pen. Pen le kachuraiji aphan, hadak harlok kephurji aphan, ador keso keso mineral resource kepon lapji aphansi, pini abangke khei hini angbong pacharlo do. Lahenlo don atum. Lasi nelitum ta ketheklonglo. Pini abangke double engine chot kalilo. Triple engine. Dak Karbi Anglong ke triple engine si sorkar charibomlo. Delhi ta BJP, state government ta BJP, dak Karbi Anglong Autonomous Council ta BJP. Tangte pi apot hemprek longledet? Angton ta alanglitum asorkar si kedolo, pi apotlo Article 244A vanvedet? BJP atum kehang nangji atum kalilo don atum. Train reserve seset, flight reserve seset, kopilo angthek ke thangta ave. Kevan ke Uniform Civil Code, Citizen Amendment Act. Khei aphan pasung, longri aphan pasung, abidi si langno si non bang vanro. Lasi mo hem neli phrang na thanlo. Ja ahok hak BJP atum jongsi hemprek nangpiji tangte, dak ke India Chief Prime Minister Narendra Modi ke loring thepi long vang-et. Sita kopilo ma, dak Karbi Anglong lapen Assam a Chief Minister isi bak asong aphan ame haladak memorandum papidun longledet. Hemprek alam jok ta ningjedun longle pulo permission pipedet. Nelitum CPIML meta memorandum kipidunji pulo. Thanong thekpo. Koson hemprek alam hadak kaningjedun thekpo. Nanglitum pathai tha. Lahelo don marli atum, lasi pini BJP aphan abangke bidai nangpo. Bidai nang laso election pen. BJP nangngak nangnuk kacheparjap atum do. Halahai atum anta ilitum chinisi keme. Athe pini Sixth Schedule amen pen rat aphan kepabanghu atum sitame do. Ta ilitum chini-etlo ke Sixth Schedule pen ke ilitum chingthur-i o un-elo. Lasi ilitum Sixth Schedule pen kangtui ajakong autonomous state nangpo pusi ilitum ke hemprek chehang isi angdeng an ke le-etlo. Jo laso anu jo laso aseng an ke ilitum le-etlo. Anke non asap lo ilitum hemprek ajoine. Ta non abang ke hala an karlu tangdet arat atum anta pahir bor-idetsi non abang ke longle pasun thuthup. Lason kabor-i atum ta don marli atum. Lasi lahai hui pen sitame ilitum abang ke vote kephalangno ke ale ave. Kedamtang Bhomti arni kangsam, Bokajan Sub Division keparlo, Khatkhati Karagaon Police Checking along ke-ongdung raki ahormu kenep ponlong. Lasonsi Khatkhati Police Station OC Raman Bordoloi pen kejapon atengsi SI Swamdhan Swargari, SI Deepak Lohan, ASI Pankaj Saikia anparta ari asangho atum pen cherap chetudunsi ihum abike registration number AS01BX3933 lapen honthe meme Lahorijan Sunday Market pen kevangbom Philip Basumatary lapen ari asangho atum aphan sabun ahom 23.950 gram an nep ingnang ponlong. Laso raki ahormu pen Philip Basumatary lapen ari asangho atum aphan raikom saiki atum chepari dengponsi karju patertok asai dengponbomlo. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.